1 Petru daw kaba 2, daw kaji 9 kaw na 10. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai wa a dan hpung ai magam hpe shaprawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa myit dai. Shawng e chyeju hkam la myit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la myit dai. Dai ni anhte Karai hkrungau hku gaw, ngai gade rai nga ai, ngu ai hpe hta na anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga. Anhte ya shada da anhte kadai rai, na mying hpa baw rai, anhte n san ra sai i, hpa majaw anhte shada da rai rai na, hku hkau taw sai, chye taw sai re majaw re, lama anhte gaw manam lawm wa ai rai yang, dai ni anhte san na re. Yang gaw anhte masha hpe san yang, mying hpe san yang anhte mying sha tsun na, hpa baw galaw rai ngu yang amu hpe tsun na, rai timung, nang kadai rai ngu yang chyawm anhte htai ra ai ni law ai i, ngai gaw kadai re ai, gara mungga kaw na sa ai, hpa baw re ai, ngu wa hku kanau kade, hpung chyang du wa kasha kade, tsawmra law law htai ra ga rai nga i. Anhte ni gaw, ngai kadai rai ngu anhte grai rai na chye ai. Ya dai ni anhte ngai kadai rai ngu san yang, anhte kadai n myit ra. Kalang ga lu tsun ai i, tinang na lam hpe grau chye ai i. Tsun nga yang, anhte mungkan masha ni shada da kanawn mazum na, tsun shaga na matu ni gaw grai ra ai. Ngai kadai rai ngu lam a n chye mat ai ngu yang gaw, tsang ra sai i. Tinang kadai rai n chye sai ngu dai gaw, lama ma la rawng ai a majaw rai sai ngu anhte chye la lu. Dai majaw anhte saka gaw yubak yang, lama ma hkala ba hkum na tsi lung de du wa yang, lama dum taw yang shau ni gaw, na mying hku rai kadai rai nga na san san re i. Dai wa shi conscious naw lu i, n lu i nga chye ga i. Ngai dai hpe yu let ai myit yu, lama anhte htingbu kawa la ni hpe san na, nang kadai rai ngu n san yang, na kasha mying ni chye i, na kasha shangai nhtoi ni gaw taw ngu e san yang, myit ra sai, n chye na re ngu i. Anhte moi ning kalang, anhte Hkristan ni hku bat laban hta, anhte kawa ni hpe ga san san ai gaw, kasha na mying ni shangai nhtoi ni tsun yang, yawng kayau kaya re ma, dai tsang gade lung taw de n chye, nat lung hpa wa rai wa sa nga i. Tinang hkum tinang hpe grau chye lu ga, tinang na kasha, tinang hte rau nga taw nga naw, malap wa ai, shangai nhtoi galoi wa rai wa sa, hpa wa rai wa sa, ma law yang rau malap wa ai i, ma law yang rau matsing ai. Yawng anhte hkum anhte hpe anhte grau na anhte chye i. Anhte n myit yu ai, grai re na n sawn yu hpa anhte kalang ta lu tsun ai lam rai nga ai, ngu dai gaw, n ahkyak ai i nga yang, grai na ahkyak ai lam rai nga ai, ngu dai hta rau ahkyak ai gaw, Karai Kasang anhte marai hkungau shagu hpe, Karai Kasang mungdan a matu anhte kadai rai, ngu hpe dai ni anhte chye ra ai. Karai Kasang mungdan a matu anhte a wenyi asak hkrung hkawm sa lam a matu ngai kadai rai. O, ngai gaw ya zinghkang ban mai re hpe n myit sai. O, ngai gaw ya marip la raw re hpe n myit sai i. Karai Kasang a mungdan a matu, anhte a wenyi asak hkrung hkawm sa lam a matu, anhte kadai rai. Ya anhte myit yu ra sai i. Ya mi na saw anhte kalang ta n lu htai sai, ya gaw, ya ngai hpa wa rai wa sa. I, ngai na wenyi asak hkrung lam a matu, ngai kadai wa rai wa sa, ngu hpe. Mi yet htai na ram anhte n law wa ma i, anhte dai ni myit ra i. Dai gaw, sara langai tsun da ga shadawn hpe, ngai tsun dan yu ai. Dai lam gaw, shi trekking hkawm ai i, hkawm na shi bai wa re, shi ma ba ba de hkawm wa re. Dai lam makau gaw, kalang u hkalung kasha langai hpe shi mu ai. Shi gaw mun pyi gai na, gai law n tu shi ai da. I, sha law law yang ai, shi mung dai hpe hta wa na, kaning n chye tinang shi u lawk hpe shi hkum wa dai majaw, dai kaw na u hkai kasha ni hte rau shi tawn dan ai dai kalang kasha gaw, dai u hkai kasha ni u ni hte kaba wa, kaba wa na amun ni ma tu, singkaw ni ma tu wa, dai kalang mung n yen ai da. Dai u kasha ni hte sha shi nga hkawm dai gaw, kaji jai tam sha gaw, ndai wa galang e, galang ngu gaw pyen ra ai, ndai wa n pyen ai gaw n mai sai, ngu na shi hpe dai u specialist ni gaw woi sa na, pyen ai training bai sa la shangun ra. Dai kalang sha hpe i, hpa majaw shi n chye pyen mat ai i, dai re majaw, bai pyen shangun ra ai, ngu shi gaw u ni hte nga ai grai na mat sai i. Dai gaw, singkaw tu ai chyawm e bung ai, rai timung, dai singkaw hpe akyu jashawn ai lam n bung mat ai. U na singkaw ngu, anhte hpa baw galaw i lu mi ya, anhte chicken wing galaw na myit, myit gaw myit lu ai i. Shi pyen na matu n rai nga, gai tsaw ma n lu pyen ai i, dai gaw, galang ngu gaw grai tsaw de pyen na matu, rai timung, shi gaw shi hkum shi galang re ai, ngu ai hpe malap kau, shi na character hpe shi malap kau ai i. Dan na shi grai pyaw na u ni hte sha nga ma ai, tsun nga yang, shi na ID shi n chye mat ai i, shi hkum shi kadai re nga n chye mat ai. Dai ni anhte America kaw gaw, Anhte marai hkungau shagu gaw, anhte ID ngu ai du ai. Anhte America kaw rai yang gaw, Social Security number ngu nga nga malu ai. Dai hte wa anhte mahkra hpe, she kayat bang dat yang i, anhte hpa galaw ai, hpa baw, hpa baw nga yawng n chye. Anhte ahkyak ai sha de sa ra yang, anhte ID du ra. Yawng dai ID gaw hpa baw rawng ai ngu, anhte yawng chye chyalu ai. Dai hpa ngai ID malap kau da ai. Dai majaw dai gaw rawng ai hpe ngai n-gup hte tsun na, ngai na myi ma chye ai, ngai na shangai nhtoi chye ai, i, nta hkring dat ma, ngai na myi kara ni nsam ma chye ai, ngai kahte tsaw ntsaw ma chye ai, ngai n-gup de a tsun na, n mai. La nan la sa ra, anhte kadai re ngu hpe sakse hku na, dai hpe anhte ni madun ra ai i. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai ni mahkra hpe Karai Kasang ma gaw anhte hpe spiritual ID shi jaw tawn da. Dai gaw dai spiritual ID gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da re i. Satan n lu jaw ai. Satan gaw dai hpe jahten mayu ai. Satan gaw dai hpe atu galaw na anhte hpe amyu myu hkalem ai, hkalau ai lam ni hpe shi galaw ai i. Dai gaw Karai Kasang gaw kamsham ai ni hpe byin shangun mayu ai a yaw shatawng shada lam kaw na hten mat hkra, dai yaw shatawng shada lam n byin mat hkra, Satan gaw galoi mung shi dai hku galaw rai nga ai ngu. Karai Kasang hpe Satan hpa n lu galaw, shi n lu hkra, dai rai majaw shi hpan da ai anhte masha ni hpe shi dingsa ai. Gaw yak lam ma tsun sai i, anhte kasha ni hpe anhte man gaw zingri dan yang, anhte n dang hkam ai zawn zawn i, Karai Kasang hpe ma anhte shi hpan da masha ni hpe shi dingsa let shi galaw ai rai nga ai. Dai majaw, Satan gaw anhte ni hpe gara hku shi jahten ai i? Gaw kaba wa jang she, isa ya tai wa yang, kan ya tai wa yang, dinghku hka bra yang, dai Satan jahten ai ngu shadu ai. Dai ram kaba wa jang hpe nang Satan bawnu wawt rawng shi ai. I, anhte ma ni hpe yu ga. Ma ni gaw Karai Kasang jaw da ai, kat a nsen ai se shabai re, sumsing kaw na Karai Kasang jaw da ai sutgan re hpe, anhte hta na Satan gaw chye. Dai rai majaw, anhte ma ni hpe kaji kaw na shi jahten mayu ai. Dai yang e shi na matu gaw, kaji kaw na hten taw yang e, shi na matu grau kaja le. Dai majaw, kaji kaw na shi Karai Kasang jaw da ai spiritual ID hpa baw re ngu hpe shi jahten ai. Dai gaw, ma ni hpe kaji kaw na jahten na matu, kadai hpe shawng lang ai, anhte kanu wa ni hpe shawng lang ai. Dai majaw anhte ni gaw, lang lang rai yang, grai tsun ja ai, nang grai akyu n rawng ai ma re, nang grai akyu n rawng ai ma re, ngu hpe rahpit na hkring hkring tsun yu, ma dai hpaw byin ai, ngai gaw grai akyu n rawng ai ma re, ngu shi hkam na ma. Dai gaw anhte bai myit yu ga, Karai Kasang jaw da ai kasha, kaja wa akyu n rawng ai kasha, nang hpe anhte jaw da ai Karai Kasang, kaja wa akyu n rawng ai kasha re, dai hpe anhte bai myit yu ra ai. I, dai gaw, Karai Kasang jaw da identity hpe anhte jahten taw ai bung ai. Nang hpa kaja mung lu galaw ai, nang hpa akyu n rawng ai wa re, kaja langai mung lu galaw ai. Hpa galaw dat yang mung, ni ra byin ai, ndai byin ai nga anhte ni ma ni hpe tsun ai. Dai chyu chyu anhte kalang hta, nye hkawnang hta re, galoi mung tsun taw yu, kaba wa du hkra, ngai gaw laga masha re, ngai hpa n lu galaw wa re, ngai gaw ngu, shi dai hku hkam na mat wa i. Yu, masha ni gaw grai myit su ai, masha ni gaw dan re, nang gaw masha ni hte n bung nga le, nang gaw grai tsun yak nga le, kaning e na ga madat nga ta? Anhte ni gaw galoi mung dai hku shingdaw yu i, dai majaw ma gaw hpa baw byin ai, masha ni hpe yu na kaba wa na matu anhte sharin ya taw nga, masha ni hpe malawn masham na matu anhte sharin ya taw nga, Karai Kasang gaw anhte ma ni mali mi shangai ngai, manga mi shangai ngai, langai sha mi shangai ngai, kadai hte n bung hkra shangai da ai, kadai hte n bung hkra jaw da ai, dai hpe anhte ni gaw bung hkra galaw ai. Yawng hte bung shangun yu, i la wa hte n bung ai, nang dai wa hte n bung ai, nna anhte gaw bung shakut ai. Karai Kasang gaw n bung hkra galaw da ai, dai hpe anhte ni myit dum ra. Dai majaw anhte dai ma ni gaw kaba wa le, hpa baw byin ai i nga rai. Masha ni hte sha bung mayu mat ai. Masha ni galaw ai sha hkan galaw mayu mat ai. Ndai mungkan ga na culture kaw sha hkan nang mayu mat ai. I, mayat na kalang kasha zawn zawn sha le i, shi singkaw tu timung pyen na shi n chye mat ai i. Anhte ni mung sumsing hte seng ai ni re ngu hpe anhte malap kaw na, mungkan ga na, mungkan masha ni hte maren sha re ai, ngu hku na, anhte ni nga mat ai i. Dai gaw anhte kanu kawa ni sha n rai. Ma ni kaba wa hte maren, manaw manang ni hku na sa na, makau grup-yin kaw na sa na, social media kaw na sa na, anhte hpe jahten taw lam ni grai law ai. I, mani sha kanu ni hpe ma tsun byin ai. Anhte ma ni shani shana yu nga ai yu chyup gaw, anhte ma ni na akyang lailin hpe jahten kau ya ni grai lawng taw nga sai. Anhte kanu wa ni n jep yu sha, grai zim taw re sai, yu mu ga ngu anhte n mai galaw ai i. Dai ni anhte America na nkau mi shara hkan, i, nkau mi state hkan gaw, shanhte LGBT ngu hpe anhte n htau hkan dam yang, hpe rim hkrum na zawn zawn, masha she n tai na zawn zawn rai mat ai. Masha shagu htau hkan yang, anhte ni n htau hkan yang, anhte wa shut wa sai kun nga na zawn zawn rai na, anhte hpe gunglau taw nga. Tsun nga yang, anhte hpe grai rai na unique byin ai identity jaw da hpe, anhte kanu kawa ni n dum ai i. Dai zawn anhte kasha ni hpe ma, anhte n dum ai zawn, shanhte ma n dum hkra, anhte amyu myu anhte galaw taw nga i. Dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai unique byin ai identity hpa baw re ngu hpe anhte yawng gaw chye ngut chyalu rai na re ngu rai tim, bai shangang shakau na bai myit yu ga, myi hti malwa ai, npawt chyum ga gaw lawm ai zawn, nambat langai hku na gaw, anhte gaw lata la hkrum ai amyu re. Anhte na ID nambat langai gaw lata la hkrum ai amyu re. Dai gaw, lata la hkrum ai ngu yang, anhte gaw malawng gaw, anhte ga shaka dingsa gaw, Israela amyu ni lata la hkrum ai, ngu ai. Dai gaw, Tara Jahprang laika daw ba 7, daw kaji 6, 7, 8 hkan ni lawm ai. I, ya hkaw ya chyam ai. Dai gaw, kaning rai nme law, da nang gaw na a Karai Kasang Yehowa a matu chyoi pra ai amyu rai nga ndai. Na a Karai Kasang Yehowa madu ging ai amyu shatai na nga, ga ting hta na masha amyu ni hta na shi nang hpe lata la ndai. Nang grai law ai majaw lata la n re da, nang pyi n law ai da, rai timung, ngai tsaw ra na lata la re da, na nji nwa Abraham, Isak, Yaku ni hpe jaw tawn da ai ga shaka hpe shatup na matu ngai nang hpe lata la re, nga na Karai Kasang gaw Israela ni hpe tsun ai. Timung, mungkan ting kaw nga ai masha law law ni kaw na, dai aten hta na, nat hpe hpara law law hpe nawku nga ai, htung nga ai kaw na, ngai hta kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku e ngu na, shi hpe sha nawku na amyu hpe shi lata la re. Timung, ga shaka nnan Madu Yesu prat kaw du sai hte gaw, shi lata la ai dai amyu kaw na, shi lata la ai dai sape ni kaw na, mungkan ting Madu a kabu gara shiga chyam bra wa na matu, shi a amyu ngu ai, kaja yan anhte gaw maigan amyu she re, kaba amyu re, maigan amyu re. Rai timung, dai anhte maigan amyu dai ni anhte lata la hkrum ai amyu anhte tai sai rai nga ai. Hpa majaw anhte hpe shi bai lata la i? Karai Kasang gaw shi dinghku nta masha ni byin shangun mayu majaw anhte hpe lata la i? Karai Kasang gaw mungkan ting hpe shi hpan da ai jaw ai, masha shagu hpe shi hpan da ai jaw ai, shi hpan da ai mahkra ntsa e da, mai kaja ai myit, tsawra ai myit shi rawng ai, nga na, Shakawn Kungdawn kaw ma lawm ai. Timung, Karai Kasang lata la ai amyu ngu gaw, shi hpa, dai masha yawng hpe tsun mayu re, Yesu hpe kam ai ni, Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe hkap la ai, kamsham ai, Hkristan ni hpe sha shi gaw lata la ai amyu ngu tsun ai. Karai Kasang mahkra hpe hpan da timung, mungkan ga na masha mahkra Karai Kasang a kashu kasha ni n re ai, dai hpe anhte chye ga. Shi hpe kamsham ai ni sha, shi a kashu kasha tai lu ai, lata la hkrum ai amyu anhte rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang hpe anhte lata la n re, shi anhte hpe shawng lata la re. Kalang anhte tsun ai, gara shara Chyum laika shani sa madat la na she, ngai Karai Kasang hpe kalang ta mu ai, Karai Kasang hpe ngai lu la ai. Anhte tsun ai i, Yawhan daw kaba 15, 16 kaw lawm ai, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai. Htesaloni lahkawng 13 kaw mung, hkye hkrang la ai hkrum na matu, Karai Kasang gaw shawng myit pawt kaw na nanhte hpe lata la made ai. Dai gaw, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, anhte Yesu hpe tsawra ai, shi shawng tsawra majaw, anhte Yesu hpe mu sai law, Karai Kasang hpe mu la sai law, ngu shi shawng anhte hpe mu ai, shi shawng anhte hpe lata la majaw e. Dai gaw, anhte hpe lata la sai. Anhte gara ahkye mi i, kaning re madang gaw shi anhte hpe lata la i, nga anhte yubak lu nga ai, yubak mara re ai mi, dai yubak masha re ai kaw shi lata la da ai. Dai majaw, anhte mi mara galaw ai, Karai Kasang n mau ai. Anhte masha shada da chyawm mau yi, i shi wa dan re ai, anhte n shadu le nga. Anhte shada da she mau hkat ai, Karai Kasang n mau ai. Anhte hpa majaw, anhte mara lu taw nga ai lapran kaw na, mara lu nga ai yubak masha ni re kaw na, shi anhte hpe hkap la ai. Rai timung, n bung ai gaw, anhte hpe shi hkap la ai she re. Rai timung, anhte galaw ai mahkra hpe shi approve galaw ai chyawm n re ai. Kalang kalang gaw, anhte hpe hkap la sai majaw, Karai Kasang gaw anhte galaw mahkra hpe shi approve galaw sai ngu anhte shadu ai i, dai hku n re ai. I shi anhte hpe hkap la sai ngu hpe anhte chye la ai i, dai majaw anhte mara galaw tim hpa n ra sai ngu na anhte n mai tsun ai. Timung, Karai Kasang anhte hpe lata la sai de, anhte hpa baw shai mat ai i, shi nta masha ni rai mat ai, shi nta masha ni re ai hte, anhte na last name gaw Yesu na ni lawm wa. Dai gaw, last name gaw Yesu na lawm wa yang, anhte grau chye na ai, dai ni anhte shada da kanawn tsun yang, ngai gaw marin re, ngai gaw maran re, ngai gaw lahtaw re, ngai gaw hpa baw re ai. Oh, ngai kahpu kanau mayu da ma, anhte shachyen shaga ai. Dai last name nga yang, anhte n lu shachyen shaga ai. Dai grai ahkyak ai i. Dai ni, dai gaw mungkan na matu. Dai gaw, anhte wenyi asak hkrung hkawm sa lam a matu, anhte na last name gaw Yesu rai nga ai. Dai hpe anhte hpe lata la sai hte maren, anhte last name gaw dai lawm sai ngu hpe myit dum ra ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, Karai Kasang hpe anhte gawng malai tai ai ni rai nga ai, hpe anhte myit dum ra ai. Dai gaw, anhte hpa mi galaw law, anhte gara shara kaw mi nga nga, anhte gaw Karai Kasang hpe gawng galai tai taw lu re ai. Laman dai mungdan United States of America na ambassador ngu nga, shi gara mungdan shara shagu kaw nga ai ambassador rai timung, shi wa gaw rai, shi hkrai sha ngaw ngaw re nga hkawm taw nga timung, shi shi mungdan hpe shi gawng galai tai re, shi tsun shaga shi galaw ai mahkra America hpe gawng malai tai taw, dai zawn hpa re, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe gawng malai tai taw ni re hpe anhte ni myit dum ai, myit dum ra ai, dai majaw anhte galaw ai, anhte myit mang ai, anhte hkawm sa ai mahkra gaw, aw, ngai Karai Kasang hpe gawng malai tai nga ai, Yesu, ngai na last name gaw Yesu re. Anhte dai hpe myit dum na, i, anhte hpe lata la sai amyu ngu ai hta, anhte dinghku masha ni tai lu ai. Karai Kasang a hpung shingkang shadan shangun na matu re ai, Karai Kasang hpe anhte gawng malai tai taw ni re ai, ngu hpe anhte ni nambat langai hku na myit dum ga, nambat lahkawng hku na gaw hkawhkam hkinjawng amyu ni re, ngu na tsun taw da ai. Dai gaw, hkawhkam hkinjawng ngu yang, hkinjawng na lam hpe anhte bai myit yu ga. Dai gaw, hkinjawng ngu gaw, Karai Kasang a bungli galaw ai ni hpe sha hkinjawng ngu tsun ai. Kaga masha ni hkinjawng a amu hpe n mai galaw ai. Shanhte dai Holy of Holies ngu ai chyoi pra htum ai ngu shara kaw gaw, lani mi hta pyi kalang hpa re Day of Atonement ngu kaw hka shanhte lu shang ai. Nga mai dai hta shanhte majaw jaw shang ma shanhte n mai ai. Dai ga shaka dingsa prat hta Karai Kasang gaw, Karai Kasang ngu ai gaw, untouchable Karai Kasang re. Anhte n lu chyum ai, anhte n lu hkra ai, hkumhkra hkra yang si na nga re majaw, there is no reason to touch. Sa hkra si mat ai, n mai hkra ai, untouchable Karai Kasang re, ngu hku na shi woi wa ai. Dai sum de shang na matu, tinang nta kaw nga hpun palawng de gat shang mat yang, si kadawng mat na dai gaw, n mai ai. Hkumhkrang hpe shasan seng ra ai, bu hpun palawng hpe shagreng ra ai, myit masin hpe hkyen ra ai, hkyen lajang lam law law galaw na she hkinjawng ni sang ra ai. Dai hkinjawng ni pyi mara hkum sa galaw si mat na dai gaw, dai ram du hkra hkrit ra ai shara re ai. Dai gaw, hkinjawng de seng na anhte, Hkawhkam Labau laika lahkawng, Myen hku gaw ရာဇဝင်ချုပ် ဒုတိယစောင် re ai, daw ba 26 kaw na hkawhkam Uzia na lam hpe chyi mi tsun dan mayu ai. Dai shi gaw Yuda hkawhkam re ai, shi asak 16 ning gaw shi hkawhkam tai ai. Shi asak 16 ning gaw hkawhkam tai na, Yerusalem yu hpe shi 52 ning tup shi up hkam wa ai. Shi gaw Karai Kasang hpe chye hkawhkam re ai, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai wa re. Dai majaw Karai Kasang shi hpe grai shaman ya, grai shaman ya majaw shi hpyen gasat shagu ma shi dang ai, shi hpyen galoi n sum ai. Dan na shi gaw, dai prat hta gaw laknak grau greng ai lu ai wa gaw, grau na pa wa nga ai i, dai majaw shi laknak ni ma amyu myu shi grai lu galaw, anhte moi prat na zat ga gaw i, ning re gaw nlung tawng bang na ning kabai bun ai bawk ni le i, dai bawk ni ma shi lu galaw ai le i, dai anhte na ya prat yang gaw mani hpa tai yang tai na, rai tim dai gaw grai arawng la hpa rai sai, dai prat na matu i, dai hku lau hlu e zawn re ni, dai gaw wan htu ai alung ni, wan nat da na kabai hpang na na, wan hte leng si shangun ai bawk ni i, shi na lak htak da dai zawn re na, hpyen gasat na de seng na grai re na shi lu shagren ai, lu galaw majaw shi grai mying gun hkawng ai, masha shagu mung shi gasat na ga e hkrit ai majaw shi hpe hpa tawn da ra, kumhpa ni sa jaw na hkawhkam wa e, hkawhkam wa e kasha ni jaw sha re na, jinghku hku da ra, shi hpe hkrit ai ya majaw, i shi na mying gaw grai tsam ai, Egutu mung kaga mung de du hkra mying gun hkawng ai, da tsun nga yang, grai re na hpung dagu rawng ai hkawhkam tai wa ai. Dai sui shi gaw grai na, masha ngu gaw grai arawng aya kaba na grai tsaw mat yang, i, rai dum wa, dai majaw shi ma rai dum ai e, rai dum ai na shi gaw gara de sa i nga chyawm, nawku jawng de sa na, dai chyoi pra ai shara kaw na, manam pyaw hkungga nawng na, hkungri gaw manam pyaw hkungga nawng jaw na matu shi sa ai. Ngai hkawhkam rai sai, ngai grai rai na, mying kaba ai, grai hkyit hkam ai hkawhkam re majaw, ndai ngai galaw na, nga shang wa shaloi, dai gaw, hkinjawng rai nga, Azaria wa tsun ai, hkawhkam wa e, nang ndai n mai galaw ai. Ndai nang galaw ai amu n re ai, nang hkawhkam myit ting rai tim, nang kaning re wa rai timung, ndai gaw Arun na kasha ni galaw ai bungli sha re, nang galaw ai n re, ngu shi hpe tsun ai shaloi, grai pawt ai da. Kaning rai na ngai n lu galaw ra na ndai amu hpe, ngai hkawhkam wa myit ting kaning rai na ngai ndai amu hpe n lu galaw ra na, ngu na, shi grai pawt na shanhte tsun ai hpe n madat ai shaloi, shanhte dai hku shaga taw nga shaloi na, shi na lahtan gaw manggang ana byin wa na hkum ting hpraw ma na shi hkawhkam hkaw kaw na shi pru mat wa ai, si du hkra shi manggang ana byin na si mat wa ai, ngu hpe Chyum laika gaw lawm ai. Dan na anhte hkawhkam Shawlu na lam hpe yu ga nga yang mung, shi Samuela hpe n la ai sha shi hkungga nawng jaw kau ai. Hpa majaw hkawhkam, dai shi galoi mung mu ga taw nga ai, ndai nawng jau ai lam hpe. Galoi mung mu taw majaw shi chye taw nga ai. Hkungga nawng ai sha gaw, ngai madu galaw ta law, Samuela mung nau la ai ding gaw ding la hte, lam hkawm gaw lingyan wa hte, lang dang la sai, nga na shi galaw kau ai. Shi lu galaw na, mai galaw na ngu shi shadu ai, rai timung hpa baw rai. mungdan lahkawng brang rai mat na, shi hkawhkam aya kaw na shi jahkrat da hkrum ai, gade nang shi hpyen majan gaw shi si mat wa ai, anhte mu ai. Dai gaw, Karai Kasang gaw hkinjawng ngu ai hpe grai serious tawn da ai, Karai Kasang ga shaka dingsa prat gaw. Mi na zawn e hkawhkam ni grai re na, chyi chye ai i tsun nga yang, grai hkyik hkam ai ni, grai re hkinjawng galaw na mai, n mai. Hkinjawng ngu ai shara gaw, yu yu masha kadai hpe ma Karai Kasang n jaw ai. Hkinjawng hpe ma Karai Kasang sha lata ai. Dai nanhte yu na lata la mung marai langai ngu Karai Kasang galoi n galaw, shi lata la masha sha, hkinjawng mai tai ai. Dai hpe anhte ni mu da ai. Hkinjawng ngu ai gaw, Karai Kasang hte sha seng ai, kadai hte n seng ai rai nga ai. Dai gaw, dai ni, anhte ni hpe hkinjawng tai na hkawhkam shi lu ai. Hkinjawng anhte hpe gaw hkawhkam hkinjawng amyu ni ngu na shi tsun tawn da. Dai gaw, anhte ga shaka nnan de bai yu ga yang, Madu Yesu wudang ntsa gaw si hkrum mat ai shaloi, nambat langai hpa baw byin ai i? Dai Chyoi Pra Dik Htum ngu ai shara gaw, n mai shang na matu sumpan hte htat htat grang tawn da ai dai sumpan grang, ntsa kaw na npu de du hkra sumpan grang de gam wa ai. Dai sumpan grang gaw hpa baw rai, Karai Kasang ngu ai gaw, mi gaw untouchable rai, n mai hkra ai, n mai jum ai Karai Kasang re, ngu gaw na, Yesu si hkam ai a majaw, Karai Kasang ngu ai gaw, anhte kam ai aten hta, anhte kam ai shara kaw na, wa i, ngu na anhte lu shaga ai Karai Kasang re. Anhte jum lu ai, anhte hkra lu ai, anhte ahpum lu ai Karai Kasang re. Hpa majaw, anhte yawng hte gaw hkinjawng ni tai sai majaw, Karai Kasang hpe anhte jum hkra lu ai hkawhkam anhte lu ai. Kam ai hte hta, wa e, mara raw ya rit law, ngai shut sai law, anhte hpyi ai lu ai. Gara hkinjawng kaw ma kagat wa na, u kasha ni, dumsu kasha ni, anhte n dun ra sai. Madu Yesu si hkam sai. Dai a majaw anhte ni Madu hte anhte wa i ngu na shaga la na hkawhkam anhte lu ai re. Rai timung, hkinjawng pyi naw anhte yaw yaw hkinjawng re, hkawhkam hkinjawng amyu ni ngu na tsun da. Dai hkawhkam hkinjawng ngu ai gaw, anhte ni gaw, dai wa anhte kamsham ai ni yawng hkawhkam tai mat ai, anhte hkawhkam tai mat ai ni re. English hku na shanhte chyum leng da gaw, royal priesthood nga na shanhte tsun da. Dai gaw, hkawhkam hte seng ai hkinjawng ni ngu na anhte mai tsun ai. Dai gaw, shinggan gaw anhte royal palace, royal residence, something anhte royal ngu shamying gaw, hkawhkam hte seng ai majaw anhte shamying ai. Dai majaw, royal priesthood ngu yang gaw, hkawhkam hte seng ai hkinjawng ni ngu na anhte hpe tsun ai. Dai gaw, hkawhkam kaw bungli galaw ai hkinjawng ni re ai, ngu jang, hkawhkam hte rau up hkang lu ai hkawhkam lu ni re anhte. Up hkang lu hkawhkam lu ni. Dai gaw, anhte hkawhkam gaw kadai rai, Yesu anhte na hkawhkam re ai. Hkinjawng ni mahkra na kaba dik htum hkinjawng gaw kadai rai, Yesu re ai. Dai gaw, Yesu gaw hkawhkam mung re ai, hkinjawng mung rai nga ai. Anhte gaw dai hkawhkam hkinjawng re ai Yesu kaw anhte ni magam gun nga ai ni re ai, ngu hpe anhte ni chye na da ra ai. Mi na tsun ai hte maren, anhte gaw Yesu na family name hpe lu da ai ni re ai. Dai majaw anhte ni gaw hkawhkam hkinjawng amyu ni re ai. Rai timung, nkau mi gaw, rai sai, anhte ni gaw hkinjawng tai sai, kamsham ai ni yawng, dai majaw hpung up sara n ra sai, anhte shada da hkalup hkam ya ga, anhte shada da poi daw jaw ga, anhte shada da shaman ya ga nga tsun ai, Chyum laika gaw dai n ngu ai. Hkinjawng ni re majaw, nanhte ni shada da dai hku galaw mu nga na n tsun da ai. I dai hpe anhte ni chye ra ai. Dai gaw, hkinjawng ngu ai anhte ni gaw, Karai Kasang hpe rai n chye shi ni hpe Karai Kasang hte jahkrum ya ni anhte tai ra ai. Anhte shada da kyu hpyi ra ni anhte tai ra ai. Anhte na asak hkrung hkawm sa lam gaw, Yesu zawn re ai asak hkrung hkawm sa lam gaw anhte hkawm sa chye ra ai. Kalang kalang anhte shada da hkra machyi shangun ai ni nga ai. Kalang kalang anhte ni, mara n lu raw na zawn re ni anhte hkrum hkra chye ai. Rai timung, anhte myit yu ga, Yesu shi hpe naw tsawra ai i? Yesu shi hpe mara raw ya ai i? Yesu shi hpe naw tsawra ai, Yesu shi hpe mara raw ya ai ngu hpe nang chye yang, nang hpa rai mara n lu raw na, nang hpa rai n lu tsawra ai. Kalang kalang gaw, ngai gaw Karai Kasang n re majaw n lu galaw nga, dai hku n mai tsun ai. Karai Kasang anhte na identity gaw hpa baw jaw da ai, anhte bai myit dum ra, anhte mung mara raw hkrum ai sha re ai. Anhte mung yubak mara lu ni sha re ai. Dai majaw anhte shada da hkyik hkam da ni n galaw sha i, ngai gaw n lu galaw na, ngai dai gaw, ngai gaw, tira zawn ndai zawn anhte ni n myit ai i, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, ndai lit hpe anhte ni atsawm sha re na gun hpai lu ni tai hkra shakut ga, ngu. Nambat masum gaw, chyoi pra ai amyu rai nga ai, ngu. Chyoi pra ai gaw, holy ngu hpe anhte tsun dat yang i, anhte hte n seng ai ngu na anhte shadu ai. I, anhte gaw, chyoi pra ai amyu ngu yang, anhte chyoi pra ai ngu gaw, anhte chye na matu gaw, garan kau ai, ginhka kau ai re ngu hpe chye na ra. Dai gaw, garan kau ai, ginhka kau, hpa baw hpe garan kau i ngu she, mungkan hte anhte hpe garan kau ai, Satan hte anhte hpe garan ginhka kau ai re. Dai majaw anhte hpe, i, san seng ai amyu ngu na shi tsun ai re. Dai gaw, anhte ni Yesu hpe hkap la na kamsham ai kaw na anhte ni gaw, chyoi pra ai amyu ni, san seng ai amyu ni tai nga sai. Dai gaw, ga shaka dingsa gaw ma Karai Kasang galoi mung tsun ai, ngai chyoi pra nga ai zawn, nanhte ni mung chyoi pra nga u, ngu na shi galoi mung tsun ai i. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng magam hte chyoi pra ai amyu ni tai na re, ngu na hpung mat wa laika kaw mung, Israela amyu ni hpe tsun ai. Dai gaw, ga shaka dingsa kaw gaw, chyoi pra ai amyu gaw Israela amyu hpe a tsun ai, gara amyu hpe ma shi n tsun ai. Dai ni anhte ga shaka nnan kaw du ai shaloi, Yesu hpe kamsham ai ni mahkra gaw chyoi pra ai anhte hkam la lu ai. Dai hpe Hebre daw kaba 10 daw kaji 10 gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe da kalang sha hkungga nawng ya ai hte marang ni da, anhte yawng gaw shachyoi shapra ai hkrum saga ai. Yesu wudang ntsa gaw hkungga nawng ya ai a majaw, anhte ni gaw chyoi pra ai amyu tai lu ai re. Dai gaw anhte ni mahkra chyoi pra sai, dai gaw manghkang gaw hkau baw i nga yang, anhte ni nan nan chyoi pra ai ngu gaw, mi na tsun ai hte maren, garan kau ai, ginhka kau ai re. Rai timung, anhte gaw ndai mungkan hte n lu garan ai, ndai mungkan hte anhte n lu hka hkraw ai, ndai mungkan kaw na masha ni zawn sha anhte ni nga pyaw ai, dai hpe sha anhte ni grai rai na anhte comfort byin dum ai i. Shanhte de anhte gade ma anhte n shai ai hku na ha anhte nga ai. Anhte masha ngu wa i, masha hte n bung na hpe anhte grai hkrit ai. Dai majaw bung shakut ai i, dai majaw anhte ni, masha ni, ma ni kaw na yu ga, masha ni hpun ai hpun mayu ai, masha ni sha mayu ai sha mayu ai, masha ni galaw hkan galaw mayu ai i, dai gaw manghkang re shi. Rai timung, anhte kaba wa de a kut byin ai. Masha ni idea, anhte idea rai wa, masha ni hkap la yawng, anhte hkap la wa. Tinang na bawnu gaw, tinang na myit masin gaw, tinang na wenyi gaw, n jaw n ang ai ni masha ni sa bang ya tim, anhte ni n chye shaw kau ai, anhte dai hku sha hkam la mat wa i. Hpa baw, masha ni hte bung hkra anhte ni nga mat wa ai majaw, i, anhte n chye pyen ai, masha zawn anhte i, sumsing hte n seng ai zawn e byin mat wa. Timung, anhte gaw san seng ai ngu ai dai hpe na, anhte hte n seng ai ngu shadu ai i, san seng ai ngu grai tsaw ai dai gaw, anhte hte n seng ai ngu na, anhte shadu ai i. Karai Kasang gaw anhte hpe san seng sai ngu tsun timung, anhte gaw masha ni tsun ai yawng kam ai, Karai Kasang tsun ai hpe sha n kam ai. San seng sai ngu timung, anhte n kam ai. Ngai gaw n rai shi lu, dai gaw ngai hte n mai ai, ngai n hkap la gwi nngai. Dai gaw i Karai Kasang a bungli sha galaw hpa galaw shani shagu chyum laika chyu hti jahpawt law, dai kaw na shana akyu chyu hpyi de ni a matu de re san seng ai gaw, ngai gaw n san seng ai. I, n lu san seng ai ngu na anhte ni gaw, dai hku na anhte dai hku san seng ai ngu hpe i, chyoi pra ai ngu hpe anhte gaw misunderstand byin wa i, dai majaw, anhte gaw anhte chyoi pra san seng na matu anhte wa hpa baw wa, kaning re wa re i, ngu yang gaw i, anhte nambat langai, anhte myit dai mang ai n mai bung ai, ya anhte myit mang ai lam n bung yang, anhte nga sat nga sa n bung wa ai, dai shaloi anhte tsun shaga lam n bung wa ai, anhte a tsawra n jang hkrat lam n bung wa ai. Dai gaw nambat langai gaw think differently. Mungkan masha ni myit mang ai hku anhte n mai myit mang ai, shanhte galaw hku anhte n mai hkan galaw ai. Dai gaw anhte hpe saw shaga ai. Hpa hkau e i, ning e, anhte dai galaw ga ya de sa ga, anhte myit yu ra. Ngai mai galaw ai i, ngai galaw ging ai i, ngai sa ging ai i, anhte myit yu ra. Oh, ngai ndai n galaw ging ai, ndai gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai, Yesu n ra ai magam ni na, oh, hkau e ngai gaw n galaw na, hkau e ngai gaw n hkan na, ning e, ndai gaw ngai myit n hkrum ai, ndai gaw n jaw na re. Anhte myit dai n bung ai hte maren, kalang ta anhte a nga sat nga sa n bung mat wa sai, anhte a hkrang shapraw ai lam ni n bung mat wa sai, masha ni hte anhte shi shi n bung mat wa ai. Dai zawn e byin ai majaw, nambat langai anhte myit dai mang ai shawng n bung ra ra ga ai, ngu yang anhte a tsun shaga lam ni anhte n bung ra sai, anhte tsawra n ja n prat tsun shaga, hpa majaw Myen ga malai luk jang te nga pyi nga i, n-gup ga hte anhte ni myit machyi shangun ai, n-gup ga hte anhte ni shada da hka bra ra ai, n-gup ga hte anhte ma ni na, ma ni hpe jahkrit shama ai, n-gup ga hte anhte ma ni a yup mang ni hpe anhte sat kau ai, dai mahkra ga sha le. Dai hte majaw i, anhte a tsun shaga gaw tsawra n ja n prat rai nga ai, gaw gap ai ga ni rai ra ai. Dai hte maren tsawra myit, tsawra myit gaw jep ai tara kaw na kaba htum wa gaw rai, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit ma mahkra hte tsawra lu na ndai. Ngu jang, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai. Dai ni anhte kaja wa, Karai Kasang hpe anhte a myit masin hkumhkrang wenyi, anhte n-gun atsam mahkra de anhte lu tsawra ni anhte re i, anhte dai ni hpe bai myit yu na, anhte ni myit n-gun la ga, hpa majaw anhte hpe Karai Kasang gaw chyoi pra ai ni ngu i, chyoi pra ai ngu anhte byin wa sai, masha ni hte n bung sai hte maren, anhte wa manu lung wa, anhte manu lung wa, dai gaw, anhte manu lung na matu, anhte galaw la na ngai manu, ngai galaw la na ngai manu lung wa, ngu na i, dai hku n re, ya dai, masha ni rai dingsa auction galaw ai gaw, dai gaw pasi langai lawm wa. Pasi langai gaw, dai pasi gaw, ya shinggan gaw gat kaw dut taw nga pasi de grai n shai ai, yu yu hpun hte galaw da pasi de, tim grai ja rai ni hpa ni, n lawm ai, yu yu kanup pan de ha galaw da pasi de, gade dan ai i ngu yu dat yang, tsun nga yang dollar lap hpun hta jan na n dan na re. Rai timung, dai shani auction gaw pasi dai dollar 40 jan hte shanhte lu dut ai. Timung pasi dai, dai ram manu dan ai dollar cent ni chye. N dan ai, hpa majaw manu dan ai, dai pasi hpe lang wa gaw hkawhkam rai nga gaw, i hkawhkam jan rai nga gaw, dai majaw kaja hkawhkam lang wa ai nga yang wa, dai pasi wa manu rai dan ma dai, i hpa n rai tim. Dai ni anhte manu dan wa ngu wa, anhte lu galaw na, anhte grai re ai majaw n rai. Kadai rai anhte hpe lang, kadai rai anhte na matu, Karai Kasang rai nga ai, Yesu rai nga ai, dai majaw anhte manu dan wa ai, dai hpe anhte dum nga i. Anhte na asak dalam hpe Yesu ngu hpe shaw kau hte maren, kaman sha rai masai. Anhte na identity hpyen masai. Anhte i mara a, yubak mara a shabrai i si de anhte du mat masai i. Dai majaw anhte ni grai manu dan ai re ngu hpe anhte malap ga. Grai manu dan ai hpe n lap ga, ya, ndai laika buk gade dan ai, i ngai 500 dan ai. Ndai palawng gade dan ai, i ngai 10,000 dan ai. Dai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni gade dan ai rai. Anhte a manu gade ai gade re. Anhte dai hpe chye na, dai ni anhte wudang hpe yu ga. Wudang hpe yu ga. Anhte dai daram dan ai re. Anhte hkam la na mara mahkra hpe Yesu hkam ai, anhte si hkam na hpe shi si hkam ai, anhte hpe Yesu shi a asai hte mari la ai, anhte ni dai daram manu dan ai ni re, dai daram manu dan ai ni re, dai hpe anhte ni bai myit dum na hkra ai, Karai Kasang manu shadan da ai dai hpe, majoi a anhte jahten kau ga, anhte kanu kawa ni, anhte makau grup yin ni, ndai mungkan ga ni, anhte hpe gara hku mi jahten hkyen, anhte n mai hkap la ai. Nang gaw alaga de, ngai gaw pa n lu galaw sai, ngai gaw n dang di sai, ngai gaw wa pyi, ngai gaw n gwi ai, ngai gaw grai hkrit nngai, ngai grai hkrit ai, ngai n gwi ai. Anhte myit kaw du wa na le. Dai gaw n jaw ai. Karai Kasang anhte hpe manu shadan da lam, dai hku n rai nga ai. Dai re majaw i, ai, rai sai, ngai gaw n hkap la re, ngu na nga na. Kam ai hku anhte nga lam du n re. Anhte gaw transform yin ai asak hkrung hkawm sa lam gaw anhte hkawm sa ni rai nga ai. Anhte n dang di lam nga na re, rai timung, Hpilipu 4:13 gaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa a majaw, lam shagu hpe ngai dang di lu ai, ngu na tsun ai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa a majaw, ngai galaw mayu hpe ngai lu galaw ai ngu tsun da, loi ai ni hpe ngai lu galaw ngu tsun da, lam shagu hpe ngai dang di ai ngu tsun da. Dai hpe anhte ni bai myit dum ga, dai re majaw, dai ni anhte kadai re ai, anhte hkum anhte chye ai zawn zawn i, anhte wenyi asak hkrung hkawm sa lam a matu, Madu a matu, anhte kadai re ngu hpe anhte ni bai asan hta, asan hta anhte chye na matu, anhte bai shakut ga, anhte mungkan hte seng ai ID mung anhte n nga yang n mai ai zawn, anhte a wenyi asak hkrung hkawm sa mung, Karai Kasang jaw tawn da ai identity n nga yang n mai ai, dai spiritual ID hpe anhte ni gaw, hpa baw i, anhte Karai Kasang lata la amyu ni rai sai, Karai Kasang hte ha seng ai Karai Kasang a nta masha ni anhte re ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang hpe gawng malai tai taw nga ai ni re, anhte ni gaw hkawhkam hkinjawng amyu ni re ai, Karai Kasang a magam bungli gun hpai lu ai, anhte rai na rai nga ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe chye shangun ai ni rai ra ai, anhte shada kyu hpyi ya ni rai nga ai, anhte a manu hpe anhte ni malap ga, anhte ni yawng gaw Karai manu dan ai re, anhte kashu kasha ni mung Karai manu dan ai re, dai majaw, anhte a myit mang ai, anhte a tsun shaga ai, anhte a galaw gun hpai sa lam, anhte a tsawra nja hkra ni gaw shani shagu, Karai Kasang hpe grau na bung ai asak hkrung hkawm sa, lani hte lani, lani hte lani grau bung wa hkra, grau bung wa hkra, anhte shakut ai hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw ai.